At the heart of nature conservation are people, and in Laos, the new generation holds the power to drive lasting change. Across the country, a growing community of passionate, energetic, and committed young Lao nationals are rising, ready to protect their environment and the incredible biodiversity of their homeland. But in Laos, opportunity to study, train, or gain experience in the field of nature conservation are still limited. Access to internships, financial support, or professional networks is limited. And yet one of the most common challenges among conservation organizations here is finding skilled and motivated people to implement their programs. น้องรู้สึกว่าประทับใจหลายในงานเพราะเขาบ่ได้เป็นเพียงแต่เรียนรู้หรือว่าฟังแต่เขาได้ลงมือปฏิบัติตัวจริงคือมื้อนี้เองพวกเขาเองก็ได้มีการเรียนเกี่ยวกับ leadership และการเขียนโปรเจกต์ proposal ต่างๆเขาเองก็ได้ลงมือในการเขียนโปรเจกต์ของเขาว่าเขาอยากเฮ็ดอีหยังเลย That's why Association Anoulak, in partnership with EconoxLaos, created Lao Youth on a Mission for Nature Conservation, a program designed to empower young people to learn about conservation work in Laos, leading them to think about their vision and mission and teaching them technical knowledge by organizations working on conservation in Laos. Stimulate inspiration and practice important skills to prepare the young generations to become young leaders through real-life conservation case studies in Laos and hands-on workshops to build essential soft skills. We prepare youth not for just jobs, but for a mission. We also open doors for networking, internships, and future career opportunities with local and international conservation partners. ความคาดหวังของเฮาแม่นการสร้างวิชาการคนลาวนุ่มน้อยที่สนใจในเรื่องงานด้านการอนุรักษ์แท้ๆเนาะเพื่อเป็นการถ่ายทอดความรู้ต่างๆทางด้านวิชาการให้คนลาวเขาเองแล้วก็เป็นเจ้าของทรัพย์สินทางด้านธรรมชาติเนาะของบ้านเฮาให้กับเจ้าเป็นกระบอกเสียงและก็เผยแพร่ต่อให้กับประชาชนคนลาวซึ่งตัวนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญเพราะว่าการปกป้องสิ่งใดหนึ่งต้องเริ่มจากคนที่เป็นเจ้าของมันก็จะยิ่งเพิ่มคุณค่าและก็เฮ็ดให้คนที่เบิ่งเข้ามาเห็นได้ว่าเรียกงานการอนุรักษ์บ่เฉพาะเป็นเวียกของผู้ใดผู้หนึ่งแต่ว่าเป็นเวียกของคน This is more than a training program. It's a catalyst sparking the potential of Lao youth, strengthening Laos's future and protecting nature. บ่ว่าเฮาบ่รักษาและบ่มีการเคลื่อนไหวอีหยังเลยเฮาบ่ลืมมันก็จะสูญพันธุ์แหละระบบนิเวศสิ่งแวดล้อมเฮาก็จะค่อยๆทรุดโทรมลงเรื่อยๆ I just want to address also the young generation. You really give me hope for the future. So thank you again, and I really hope that you will have an amazing future working in Laos in conservation. ขอบใจหลายๆ The future is in their hands. Let's give them the tools, the confidence, and the opportunity to lead and to move towards a sustainable future for nature conservation. Lao Youth on the Mission for Nature Conservation inspire new generations to protect nature now and for the future.